L'Afrique du Nord subit déjà de plein fouet les impacts du changement climatique, comme l'aridification croissante des sols qui devrait s'amplifier dans les prochaines décennies. La hausse des températures combinée au manque de pluie menace la sécurité alimentaire des habitants et l'économie des pays de la région. Pour la population jeune et touchée par les phénomènes migratoires, l'impact social est alarmant. Acteur historique du développement en Afrique du Nord, le groupe Agence française de développement s'engage face aux enjeux climatiques selon deux axes stratégiques. Le premier vise l'atténuation de la crise climatique par la réduction des émissions de gaz à effet de serre. Le second vise l'adaptation par le renforcement de la résilience des systèmes naturels et humains face aux effets du changement climatique tels que inondations ou sécheresses. Dans le contexte agricole d'Afrique du Nord, l'AFD finance donc plusieurs projets d'irrigation et de gestion de l'eau visant à gérer la rareté de cette ressource. Relever ces défis implique aussi la production de connaissances accrues sur ces questions d'adaptation au changement climatique. Ainsi, le projet régional COSTEA permet par exemple en Algérie de stimuler les échanges entre la société civile et les institutions pour décider ensemble des techniques agricoles les plus efficaces face aux impacts du changement climatique. D'autres projets de production et de diffusion des connaissances sur le climat sont soutenus par l'AFD en Afrique du Nord, notamment à travers son partenariat avec l'Observatoire du Sahara et du Sahel, qui vise à partager les bonnes pratiques à l'échelle régionale. Les efforts d'adaptation soutenus par l'AFD viennent donc compléter les efforts d'atténuation qui visent, eux, à réduire les émissions de gaz à effet de serre. Réduire les émissions de gaz à effet de serre implique forcément de moins dépendre des énergies fossiles. Ainsi, par exemple, la station d'épuration d'Alexandrie-Est en Égypte, financée par l'AFD, permet de convertir les boues issues des eaux usées en biogaz qui alimente la station et permet de réduire son empreinte carbone de 70%. Moins d'empreinte carbone, c'est aussi l'objectif du métro du Caire cofinancé par l'AFD et l'Union européenne. En transportant 1,8 million de passagers par jour, il permettra de laisser un grand nombre de voitures au garage. En Égypte également, le groupe AFD finance plusieurs projets de centrales solaires qui permettent d'augmenter la part des énergies renouvelables dans le mix énergétique du pays. On peut citer notamment la centrale de Komombo, soutenue conjointement avec l'Union européenne. Le groupe AFD soutient aussi les investissements du secteur privé dans les projets verts. En Tunisie, le programme SANREF aide les acteurs privés tunisiens à investir dans la maîtrise de l'énergie et la protection de l'environnement en encourageant 4 banques locales à les financer. Par ailleurs, l'AFD soutient les nouvelles politiques publiques permettant aux pays partenaires de mettre en place des mécanismes essentiels à la lutte contre le changement climatique. Enfin, l'avenir se préparant en accompagnant la jeunesse, des projets de formation voient le jour comme avec l'Iféméré au Maroc. Ce projet appuyé par l'AFD, l'Union européenne et la coopération allemande offre aux jeunes techniciens des formations professionnelles de haut niveau, adéquates et adaptées aux engagements de leur pays. En adoptant une stratégie variée et sur mesure à l'échelle de toute l'Afrique du Nord, le groupe AFD construit avec ses partenaires sur le terrain des solutions adaptées aux défis liés au changement climatique. En plus des financements et de l'expertise apportée, la mission du groupe AFD est de mobiliser ses partenaires publics et privés pour passer à une nouvelle échelle de mobilisation en faveur du développement durable. Ce défi est devant nous dans toute son immensité. L'impact des projets menés par le groupe AFD en Afrique du Nord doit nous inspirer et nous inviter à relever collectivement notre ambition pour le climat et la planète.